ici. Moi je croyais que c'était une Nico dans l'eau. C'est pas à nous ça. Elle dit non, hein, mais il va. Qu'est-ce qu'il est mouillé là-bas? Elle a allumé, elle a allumé. Mais Manu est là, il faut prendre Les amoureux. Heureusement qu'il y a de la chance. Là, c'est un supplément, ça paye 30 centimes.